agas kaylian. Kanayon tayo nga magmanggag nga mamati tayo. Tapno saan tayo nga madusa gapo iti basol tayo. Anyawa ti kayat nga sa uwan ti mamati. Amin met ket ibagada nga mamati da. Mamati da nga adati Dios. Mamati da iti simbaan. Mamati da nga agaramid ka iti nainbad. Anyawa ti klase ti pamati nga kasapulan tayo. Tapno saan tayo nga madusa. Tapno maisalakan tayo kadagiti basbasol tayo. Kailan, day taman ti tayo pagsaritaan tata. Ti pamati, ado ti nakausaran na iti Biblia. Tas kuma iti Matthew chapter 6 verse 30. Na usar ti pamati, may panggap iti panangipaay iti Dios iti inaldaw nga kasapulan. Masapol nga iti tao agtalok da iti Dios nga mangited iti amin nga kasapulan. Iti Matthew chapter 8 verse 10 ken Acts chapter 14 verse 9 daytoy met ti jay pamati nga iti Dios ket mangagas. Iti met Matthew chapter 8 verse 26 ken 14 verse 31 adamet iti masarsarita nga pamati nga isalakan ti Dios iti makunkuna nga didigra, physical danger. So adu iti nakausaran ti pamati iti sao ti Dios. Ti entayo pagsaritaan ket no anyade ta nga klase ti pamati nga ibagbagada nga kasapulan tayo. Tapno maisalakan tayo iti panakadusa tayo gapu iti basol. Ket maadaan tayo iti biyag nga agnanayon. Adda ti talo nga paset ti pamati. Ti umuna nga paset na ket isu di jay makukuna nga knowledge wenno panakaammo. Daytoy ket isu di jay panakaammo iti nainbag nga damag. Ti pamati ket adda ti linaon na. Adda iti dapat nga patyem. So nga agrugi daytoy iti makuna nga panakaammo wenno knowledge. Kahit nasaon adda iti naawatam, adda ti naamuam nga isu ti patyem. Masapol nga adda ti nalawag nga patyem. Inbaga ni Apostol Pablo iti Roma chapter 10 verse 17. Inbaga na ditoy nga rod umay ti pamati babaon iti panagdengdengeg iti mensahe. Ket umay ti mensahe babaon iti panakaikasaba ni Kristo. So umuna ditoy manggam ti mensahe dayta ti pagrugyan ti pamati. Ket ti mensahe ket isu ni Hesus Kristo awan ti datuman no panakaisalakan ti pagtungtungan iti mensahe ket ni Hesus Kristo awanan iti sabalipay nga mensahe nga mangited iti panakaisalakan. So ti inbaga na iti sao ti Dios iti Acts chapter 4 verse 12 ken iti napalabas nga video tayo iti Juan chapter 3 verse 16 hanggang na ti verse 18. Nga iti laeng mensahe iti panakaisalakan ket isu ni Apo Hesus Kristo. Dayto iti masapol nga maamuan ken isu ti masapol nga maawatan. Aniya dayta nga mensahe maipanggep ken Apo Hesus Kristo. Inbaga na matlang iti teksto tayo iti Roma chapter 10 verse 9. Tano babaen iti panagsao. Ipaduyak-yak mo ni Hesus nga isu ti Apo. Ket patyem iti pusom a pinagungar ti Dios maisalakan kanto. So ti linawon ti mensahe maipapan ken Apo Hesus. Nga ti dapat nga anya ti dapat nga maamuan tayo maipanggep ken Apo Hesus. Kunana toy ni Hesus isu ti Apo. No kunana nga isu ti Apo, kasapulan maawatan tayo nga ni Apo Hesus Kristo isu ti mangituray. Isu ti adan iti turay.
Ket nakunam nga mamati ka iti turay ni Apo Isus. Agpaituray ka, ken patyem nga pinagungar ti Dios. Nukunan natoy nga pinagungar ti Dios, ni Kristo iti inbaon ti Dios nga inmay nga natay gapu iti basol. Ilang isuna tinang lakam iti basol tayo iti cross of Calvario. Isuna tinagbaling nga isuna iti naidaton para iti basol. Ket natay may katlungal daw pinagungar ti Dios. Kunana dayto iti patyem iti pusom. So nga iti pamati ada iti mangrugi dayto iti panakaammo. So dayta ti paset ti mensahe nga kasapulan nga maamuan tayo, maawatan tayo. Nga dayta iti mensahe ni Kristo Jesus nga patyen tayo. Isu dayta kun nato nga knowledge wenno panakamo. Iti maikadwa nga paset ti pamati nga mangipaay iti panakaisalakan ket conviction wenno dayto dijay panag-agree. Dijay apol barang nga pudno iti mensahe nga nanggam. Pudno ti mensahe maipanggep ken ni Apo Isus nga dayto iti pakapakawanan ken pakaisalakanan iti basod. Dayto ket conviction nga magapu iti mismo nga pusom. Kuna ni Apostol Pablo iti verse 10. Babaen iti puso mamati tayo ket mapalinteg tayo iti Dios. Babaen iti bibig agipaduyak-yak tayo ket maisalakan tayo. So ti umuna dijay panakaammo iti mensahe, panakaammo iti damag, ti maikadwa ket panang kanunong mo, panang approval mo nga pudno dijay nga damag. Dahil babaen iti puso, daytoy agrugi iti personal nga conviction mo. Gapu iti nanggam. So iti puso tayo ket umagri mamati nga pudno dayta nga mensahe. So daytoy nga conviction ket personal mo nga conviction. Saan nga magapu iti daduma nga conviction? It's your personal conviction na convicta ka nga agpayso wenno pudno nga mangisalakan dijay nga nanggam nga mensahe may papanken Apo Hesus. Ket dijay nga pamati conviction iti puso, dijay iti rumwar iti ngiwat, isu ti kunana nga babaon iti ngiwat ipaduyak-yak mo, ipudnom uno ibagam. Tano anya ti rumwar ijay ngiwat, dijay ket nagapu ijay puso. No anya ti linaon ti puso, isu ti rumwar iti ngiwat mo, isu ti imbaga ni Apo Hesus iti Matthew chapter 15 verse 18. Ngem dagiti rumwar iti ngiwat agtao da iti puso. Ket dagitoy ti mangtulaw iti tao. Anya ti kaya tayo nga makita. Ti dagiti rumwar iti ngiwat agtao dayta iti puso. Agtao dayta iti conviction. Dijay pusom no anya jay kasasa jay pusom, anya ti diktar jay pusom, isu dijay ti rumwar ijay ngiwat mo. Isu di kunan ni Pablo nga babaen iti bibig ipaduyak-yak tayo. Anya jay ipaduyak-yak tayo, dijay conviction tayo, dijay pinati tayo nga mensahe. Sabali dayto iti aramiden ti daduma iti panawon tayo. Idiktar da ken ka no anya ti ipudnom iti Dios, no anya ti ikararag mo. Saan? Iti trabaho ti Dios ken trabaho iti Espiritu iti panamati iti ebanghelyo, conviction dayta nga nagapu iti Espiritu Santo nga kinonviktar da ka iti pusom nga agpayso. Dijay nga mensahe isu nga sika nga mismo babaon iti pusom. Ket no anya dijay conviction jay pusom, isu ti rumwar ijay ngiwat mo nga isu ti ipudnom iti Dios. Adu ti nailawlawan nga pinaawat da ti tao ken Kristo babaon iti kararag da haan nga jay kararag nga mismo dijay tao.
Nga awan pa'y conviction jay tao, hanapay na awatan. No anya ti usto nga patsyon na, hanpay nga narukatan ti mata na, hanpay nga narukatan ti puso na. Ngam inpaawat ta di kararag kalpasan na, nga inbagada nga inawat na ni Apo Isus baban iti kararag, inbagada nga anak ti Dios. Aduti inalilaw na dayta nga practice. Aduti makita tayo nga nang ibaga nga inmawat kan Apo Isus baban iti kararag nga sinurot na haawan ti pudno nga nabalbaliwan iti biyag na palso dayta nga pamati. Saan nga conviction di jay isu nga kaaduan dagiti indalan ti tattao nga saan nga indalan ti espiritu. Ket saan da nga agpatpatuloy iti espiritu ken awan ti bunga nga makita ti pamati da. Dijay ti kunan ni Santiago nga epes nga pamati, nanatay nga pamati. Iti maikatlo nga pasut ti pamati nga mangiturong iti panakaisalakan. Ket isuda ito'y panagtalek wenno trust. Kalpasan nga nangegam dijay mensahe naawatam nalawag ken ka dijay mensahe ket inagriam mamati ka nga pudno dijay nga mensahe tawta ket masapol nga agtalek ka iti dijay nga mensahe ited mo ti panagtalek mo iti dijay nga mensahe nga isu ti pakaisalakanan awanan iti sabali. Iti verse 10 ko na babon iti puso mamati tayo anya ti kat nga saon agtalekkan iti dijay nga nanggam nga mensahe ket maisalakan ka. Uray no adan ka iti panakaam mo iti mensahe. Ken uray no ammom nga agpayso dijay nga mensahe, amom nga adda ti Dios, amom nga ni Kristo inmay nga natay ijay krus, nagungar may katlo nga aldaw uray no ammom dayta, uray akseptarem nga dayta ket pudno, ngem no saan ka nga nagtalek iti dayta nga isu ti pakaisalakanam, hanta may salakan, kasapulam nga agtalek iti dayta nga mensahe, kasapulam nga agtalek iti dayta nga naaramidan ni Apo Hesukristo. Nga isu ti pakaisalakanan, isu ti pakapakawanan iti basbasol mo. O isu ti insakripisyo ti Dios tapno adda ti pakapakawanan iti basol mo. So haan nga umanay nga ammom ken naawatam ken akseptarem nga pudno masapol nga agtalek ka. Tauray ti diablo ammo na dayta. Kunan ni Santiago chapter 2 verse 9 and following, uray ti diablo mamati met. Anya ti kahit nga saon ti diablo ammo na nga ni Apo Isus ti Misaya, ammo na nga ni Apo Isus natay ijay cross, ammo na nga ni Apo Isus ket nagungan may katlungal daw ken patsyen na nga pudno dayta. Ngem haan nga may salakan. Haan nga naisalakan, agsipot ta ti diablo, haan nga pagtalkan dayta, rejectaren na dayta, sana nga akseptaren dayta, amo na lang nga pudno dayta. Kasapulan nga no kuna nga agtalek, italek mo ti amin nga biyag mo, iti naaramidan ni Apo Isus nga isulaeng iti pakaisalakanan ken pakapakawanam iti amin nga nagbasulam. Isu ti inted ti Dios nga mangisalakan mo babaen iti naramida na iti cross of Calvary. Haan mo nga patyen iti daduma, haan mo nga nayunanen ti inaramid ni Apo Isus dijay ti panagtalek. No nayunang ti inaramid ti Dios, ta inayon mo ti bukon mo nga aramid, inayon mo ti kinainbag mo, saan nga panagtalek dijay ken Apo Isus. Ti panagtalek mismo nga isurinder mo ti amin. Talikudam dagiti amin nga patpatyem. Ket ipamaymay samon ken Apo Isus ken tinaramida na ijay krus nga daytoy ti pakaisalakanam, isu ti pakapakawanam, isu ti pakaibilangam nga nalinteg babaen ken kuana. Dayta ti pamati. No awan ti maysa kadagitoy tallo saan nga pamati nga mangipaay iti panakaisalakan.
Kasapulan nga adda ti usto nga naawatan maipapan iti ebanghelyo ken patjem nga agpayso di jay hanmula nga patyen nga pudno dagitoy kasapulan nga italek mo ti biag mo nga daytoy ti pakaisalakanan. Kailian panawenen tapno kitaen ti pamatim ken Apo Hesus. Adda ba daytoy talo nga paset iti pamatim. Kunam nga namati ka ken Apo Hesus pudno kadi nga naawatan ti ebanghelyo, pudno kadi nga akseptarem nga pudno dayta nga ebanghelyo ken agpayso kadi nga intalek mo ken kuana iti biag mo. Nga isulaeng ti pakaisalakanan hanga babon iti relihiyon mo, sa nga babon iti aramid mo, no di ket babon laeng iti aramid ti Dios ken ti anak na nga ni Apo Hesukristo. Kitaem ti pamating kailian. Dayta ti pamati nga maibagbaga nga mamati kayo tapno maadan kayo iti biag nga agnanayon. Kailian imbestigarem ti pamati saan pay nga naladaw.